Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna uvin, tunin jong gamsung thusoh jat chom chom ho hin sei kit u hitin, khatvei a video a in sei ban ho, ban jom ho jong hin sei u hitin, tuni a jong chu i vetna hile gamsung uva thilsoh dan ho hi deilou um tahtah hi i nam sung uva hi asoh jing e ti hi mu ahin, hijeh chun, hetthem na diuvin tuni hiche video ihin sem diu ahin, Tangkhul hon, Tangkhul thingnoi ho hin eimi lou kon ho hi aphat chengin asuboi tauve ti ho chan gei hi mu ahin, janhi a jong chu video ina sem nauva chu Tangkhul mi ni hi Kuki chate gamsunga hung lutna, khohal dinga ahung lutnauva sepai hon, Central Force hon ana man uve ti ahin. Hiche keu chu hitalouva tua hi i gama i louva lou kon ho nasan gei jong hi thala ihin kahpeh uve ti ho chan gei hi mu ahin, ahinla vangphat umtah a koima akitongkha alim ti ho vang aumpoi ti chu het theina diuva in sei u ahin, tuni 7 March 2026 ahitan, tunin jong neocha het theina diuvin aban bana i gamsung uva, kipa umtah ho hihen, ahiloule da umtah ho hijongle thu hi, aban bana ihin hilchet diu hintin. Video masa langa ina sei u chu ihet diu ahin, Assam gamsunga Sukhoi 30 ana pohkeh jeh in, vanleng chu akhel lhan ahinla, hichea a pilot ho chu ana kimudoh poi ti ahin. Tuni, iga het thei diuvin ga phong leu hen, hiche Sukhoi a, vanlenga ana tou, vanleng he ho hi mi ni ahi lhonin. Amani hi along ana mudoh tauve ti chu, mu ahin, khat hi Anuj ahin, khat hi, Purvis ahin. Hiche langpa hi Purvis, hiche lang hi Anuj, hiche chu ahin. Amani hi Assam gamsunga hi nilhah lang cheng le hin training bol a vanleng ho hi alensah jiu ahin, tulai dih dih hi India jong nasatah a kigotna nei jing ahin, koi gam hin India hi ahin suboi ding ham ti ahi, amahon jong kigotna phatecha anei uva, aphat chenga hi vanlenga ho hihen, longa ho hihen, ahilouva ahile, leichunga, armed force ho hijongle training hi abol uva, aphat chenga hi, hita chu training hi abol uva kisuhal jing u, aphat chenga hi kithemchuhna hi anei jing u ahin. Hiche anei jing lai uva nilhah langa hiche vanleng ana lendohna a chu a engine fail ham, ahilouva ahile a ipi pen in asuhmo a, vanleng chu thakhat a pohkeh jing thei ham ti vang hi, tuchan geiya investigation chena lai ahin, hiche vanleng pohkehna a chu amani jong hi ana jaotha ahi. Hiche vanlenga kona ana lengdoh man lhon louva, hita chu amani jong hi ana mollim e ti chu aga mudoh uve ti chu het theina diuva ihin phon u ahin. Tuhin Kuki Inpi South West Sadar Hills ho thuphon ga vekit leu hen, hetsah thuphon tia janhi a chu ahin bol u ahitan, janhi a ana kisei man lou jeh a chu tunia hi ihin sei diu hintin, amahon aseinauva hi nam mite henga tepna le hetsah nom chu tumasang in ilamlhah nau Kangpokpi Churachandpur lampi Saturday niseh a, niseh ana kihong kilha jongle jing nikho ti chu tuni ahitan, date 7 hi kikhah ding ahi tia hi phondohna ana bol u ahin, ahinla igei jep tauvin na, igei jep tauvin hijongle ihet thei diu pa chu amaho thusei a kona hi hoitah a ve leu hen, hiche aphat, 7 March 2026 apat sa Saturday nikho hi kihong talou ding ahi ti ahin. Hiche hi tuni a dinga ivaigei u ahin, ahinla hapta kitna patna hi Saturday hi kihong talou ding. Hita chu masanga banga Monday, Wednesday, chule Friday, hapta khat sunga ni thum ina chepi pau joh hi kichepi kit ding ahitai ti chu ahin phongdoh uvin, hiche hi hetsahna ahung um kit tokah in hapta khat sunga thum vei bou lamlhah thei ahitai ti chu Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona hetsah thuphon hung kibol ahi ti chu iga phon u ahin. Aban kit a hi kipa umtah gam le nam boina hahsatna ijat um jongle UPSC a lolhing Kuki chate jong ihung um kit tauvin, hiche UPSC a hi mi gup in lolhinna ana neiuvin, Manipur gamsunga kona mi gup in lolhinna ana neiuvin, hiche lah a chu Churachandpur a kona mi thum ahin, mi thum lah a chu mi ni hi eiho Kuki chate ahi kit e ti jong hi mu ahin, hiche ihet theina diuvin amin ho jong phatetah in hichea hi ahung kitahdoh in, Kelvin Ginminlen, ama hin rank 134na a ahungin, aban le Lengosang, ama hin ahile chun 868na position rank a ahung thei ti hi mu ahin, Kuki chate jong UPSC a kona lolhinna ho ihung channa chung uva amani jong kipana thuphon iga phonpi kit u hintin, mi tampin ihet theina diuva ihin phondoh u jong hintin. Chule hichea i MLA ho Singngat constituency a kona hi ivet kit na hile, aman jong kipana thuphon ahin phongin, ahinla khat bou aphon nge ti hi mu ahi kit in, Kelvin bou hi pachatna anei kit in, nga khat hi ahei kit tan. Hijeh hin kasei ji ahi, kanam mite ho, politics a lut, inam sunga leader kahi ti jongle, politics a lut mihem kiti ho hi tahsan thei tahtah hilou ahi ti pa chu iga phondoh nom jeh uva ihin phon u ahin. Chule Kuki Student Organization Delhi a kona jong hi amahon jong kipahpina thu ahin phong uvin, ani ni lhona amahon vang ani ni a Kuki chate kipahpina ahin phong uve ti chu mu ahin, ilamkai kahi ti, leader kahi ti ho hin, phung le changa mihem khen jongle inam sunga kiloikhomna student hon vang tuni chan geiyin koima khentum neilouva, hita chu kipahpina ahin phong jing uve ti jong chu imu thei diuva iga phon u ahin. Chule Zomi Chief Association hon jong boycott abolna chungchang thu ho akimu in, hiche hi ga ha sei ding jong anom poi, hijongle mi tampin ina sim tah diu jong katahsan in, koitobang ana mu nailou hon jong hiche ana sim u hitin. Amaho hin Pherzawl District sunga administration hi boycott abol u ahin, kilungnopmona aum jeh chun, Zomi Chief Association ho hin, hiche hi keihon kapom thei pouve, hiche tobanga thuphon um ho ahilou vaile Pherzawl District Administration vaihopna hi adih poi tia chu hiche laise hi Henglep in ahop ahin, ahinla tua hi Pherzawl a district joh a ahop me, hiche hi Thanlon in ahop ahi ti langa hi thusei a eiho sung kinopmona ahi jiji ahi chu hi phon ding akinom ji poi, ahinla ihin hetsah dungjui uva chu neocha iga phondoh u ahin. Chule hiche jong hi ga vekit leu hen, Haokip Youth Organization amahon jong hichea ahin phon pau hi ivetna hile, Thadou Inpi in thuphon ahin bol dungjuia chu, hiche Thadou tribe hi keihon kapom thei pouve tia jong hi Haokip hon jong thuphon ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin. Amaho seidan a chu hiche Thadou tribe hi Haokip te dinga mi naopa ahin, hijeh chun mi naopa mina tribe kisem hi kipom thei ponte. Hithei henlang hile, hichea hi ahop jao joh dinga, amin khel thei ham, ahilouva hile, ipi bol thei ham, ibonchauva ham kibang sohkei ihiuvin, ham kibang ho jouse, thakhat a umkhomna ding joh hi, ngaito a pha hilou ham tia hi, thuphon ahin bol uve ti jong chu iga phon u ahin. Aban kit le tuni thilsoh pa chu ga sei ta leu hen. Tangkhul ho kisahna hi ahoimo lheh jeng jin. Amasa a jong Milong hon Vaiphei ho khu attack ahin bol nau chu ihet diu ahin. amin ho, akho min ho, ajat jat ho chu gasei leu hen, ahetdoh diu ahi in, hijeh chun, hiti chun eiho het thei ding joh in gasei leu hen. Hiche attack ahin bol niuva jong chu, abol jou jou uva, abol le abol jou, abol jou le abol jou lou kitoh chatna chu press release ahin bol uva. Hiche press release abol pau jong chu thengtah a ahin sei jeng u ahin. Keihon kabol u ahi, hiche tobang ahi tia ngohna jat jat hi Kuki chate eingoh, einokhum u ahin. Tu chunga jong hi ivetna hile, hichea Sana Keithel Village Authority hon thusoh ahin bol pa hi, gamsunga boina ahung um jou chet le, hiche hi ahin sopai jeng u ahin. Eihon tua hiche news a isei gei thu ahin. Ahinla, hiche tobang thilsoh aum tai tia chu amahon hiche abol le abol lou kitoh a chu hiche press release hi ahin bol pai jeng u ahin, press statement hi ahin bol pai jeng u ahin. Ahile amahon aseinauva hi pung 2 minute 50 a patna pung 3 chan gei hi thal kikaptona aumin, hiche Sana Keithel Village, Ukhrul District sunga hi nupi ho ti ding ham ahilouleh khonei ho lou kona achenauva hi Kuki thingnoi hon thal ahin kap uvin, mi tampi ahin sugenthei uvin, ahin sulingla uve ti ahin. Hiche ti talouva jong hi February 2026 date 23 ni a jong chu hiche tobang thilsoh hi ana um a, gam ho jong ana hal uva, farmer ho tile hen lou kon ho jong hi ana mat u ahi ti ho chan gei hi amahon allegation dihlou tahtah, thu dihlou tahtah hi thusoh ahin bol kit uve ti ahin. Ahinla hiche hi koipen in idonbut diu hitam tia ana kingah laiya chu, Kohur ho ahin, aban le hichea hi ihet diu ahin, Hiangbungpi Working Committee hon jong hita chu demna ahilouva ahile Tangkhul ho thilsoh ho hi adih poi, hichea thilsoh pau hi adih poi, hiche hi Tangkhul hon hiti joh a hi abol u ahi tia hi phatetah a hilchetna ahin nei uvin, hilchetna anei keu hilouvin, tua hi NSCN-IM le Tangkhul militant ho kitho a hi aphat chenga Kuki kho hi attack abol jing uvin, masanga jong hiche tobanga hi ana bol uva, Fourth Mahar Regiment hon jong hiche tobang mi phalou ho hi ana matsau ahin ti chu janhi la a ina seipau, video a ina seipau chu ahin, hiche tobang hi ana matsau ahin, tua jong hi lou kona che ho, nupi ho hi thala ahin kap kit uvin, ahin sugenthei lheh uvin. Ahi, hiche jeh chun central government ahilouleh state government in ahithei lampang in, agangthei lampang in, amaho hi vesui uhen. Na vetsui thei lou diuva ahile, keiho khutna neipedoh uvin, keihon kibol tauvinge. Hiche hi itiham khat a hiche tobang thilsoh ahung um kit na ahile, keiho nei oimo thei lou diu ahi. Keihon amaho bol toto a action kalah diu ahi ti chan gei jong hi, hichea hi thuphon ahin bol uve ti jong hi mu ahin. Chule asei be kit nauva chu ahile, agangthei lampen a hiche tobang thilsoh umna chunga hi government in investigation bol hen. Hiche tobanga thal hin kap ma, lou kon ho hin sugenthei a, hin sukicha ho hi agangthei lampen a investigation bol uhen lang, mandoh uhen. Akhuti louva ahile, keihon jong hiche tobang ho hi lethuhna kahin bol diu ahi. Tua jong hi agangthei lampen a security force ho koi uhen lang, alhang mipi hon ka safe nai tia lunggel khat anei theina diuva tohgon nei uhen. Tuni chan geiya hi Kuki chate thil dihlou tahtah eikingoh khum a, ahilouleh thil phalou jeng bol a Kuki chate eikingoh khumna ahi. Keihon jong hiche hi kathoh jou tapouve, atiu chu. Na, hiche eisugentheina ho hi kathoh jou tapouvin, hijeh chun security phatah a neikoipeh uvin lang, mipi ho lunggel a safe theina ding, mipi ho lhamon theina dinga hi security phatah a neikoipeh uvin, akhuti louva ahile, keihon jong atatoh a, keihon kakivetkol diu, action kalah diu ahi ti ho chan gei hi Kohur hon jong thuphon ahin bol uve ti chu mu ahin, tuletu a hi Tangkhul ho jong kigongsa dem a hi pang jiu ahin, akhenkhat chun asei ahile, keiho hi semi final peh dinga kigongsa um kahi tauve, keiho hi ready kahi tauve ti ho chan gei jong hi social media jat chom chom a i vetna ahile, amaho hin aphat chenga Kuki chate suhgentheina ding le Kuki chate phindohna dinga hi tohgon anei jing u ahin, hijeh chun ka nam mite ho chingthei tah a i lamlhah diu, chingthei tah a vai i hop diu ahi ti pa chu i ga sei thei u hintin, hichi chan chu neokhat i gamsung thilsoh ho i ga sei thei u hintin. Ka sei be nom kit khat chu ahile, hichi Tangkhul ho panlah dan ho hi i vetna ahile chun, henge alangkhat na chu oimo thei tahtah jong um inte, eiho lang hihen, amaho lang jong hinte. Hijongle Pathen in Kuki chate chunga vai ahop dan ho hi i vetna ahile loupi ahi. Tu chunga jong hi eihon Manipur gamsunga kona separate administration with legislature i tiu chu. Ahivanga hichi chu Meitei ho nom hen lang ahilouleh center in ipi jongle tua hi Tangkhul ho toh i gamgi ho hi boi thei hi chu. Aboi thei jeh a chu hichi ho jong hi kichihdoh ngal hen ti tobanga hi Pathen hin Kuki chate lampi hi ahin hei, ahin hei jing ahin, tua jong hi kicheng mat chet jing ahin, amaho acheng uva, kho khat chu amaho abana eiho, abana amaho ahi ta chu, i chen ho jong hi atam atam ahin. Hichi ho jouse kisuhtup theina dinga Pathen in lampi ihin sempeh dan ahi. I gel uva hijongle lunglhadai lou, kicha louva, pan i lah uva, Kuki chate vang hi Pathen in tu chunga hi ipi ham khat vang eipeh nom ahitai ti pa joh ahi. I kilah uva lunglen tah a, i gam i nam huhdohna dinga hi pan i lah u angai tai ti chu tuni ka nam mite ho het dinga avel a ka hin phon ahin, i het sasa u hijongle i chen khompi ho toh i gamgi ho hi phatetah a suhtupna dinga Pathen in lampi aban ban a hi ihin komu e ti lang joh ahi kilah uva, thil ijakai hi aphalanga i kilah uva, i kitilkhou uva, kigingsa dem a i um uva, pan hoitah a i lah uva ahile Pathen in i lampi u hi eikomu jing ding ahi ti chu achaina i ga sei thei u hintin, tuni Kuki News hin be ahin ngailha jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, ka pa chapa, Kuki chapa.